Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийн эвлахь стаг вен хила тарло бахьанаш, божаршца уьйраш яра аьлла Нохчийчохь ницкъ бина стаг махкара дӀавахар, Къилбаседа Кавказера мухӀажарш дӀамало аьлла бакъоларъярхоша бина кхайкхам, Кадыровгахьа ша вуй дӀахаийтинчу латархочун критика яра. Цунах а, и доцчух а ладогӀа таро ю шу Маршо радион 46-чу подкастехь. Кху кӀирнахь Нохчийчохь хиллачу коьртачу хаамех дуьйцур ду шуна ас, Эрсно Казбека. ХӀоттае лайк, тхо дӀадуьйлало. 55 шо долу Гакаев Ӏабдурахьим вийна Нохчийчуьра Воскресеньевская эвлахь. ТӀелеттачо зулам дина берана хьалха ша дийриг видео тӀе дӀа а яздеш. Оцу сохьта хаамийн гӀирсашкахь даьржира чӀир екъна аьлла. Дечкен беттан 14-чохь дийнахь Гуьмсера 30 шо долу вахархо тӀелетира шена вевзаш волчу стагана, цунна керта а вахана. Урс диттира цо цунна дуккхаза а, бахьана дара боху шен цуьнца хилла гамо. Талламан комитето йовзийтина иштта верси. Дукха ца Ӏаш стаг вийна цо аьлла шеконашца лецира 30 шо долу Шамурзаев Турпал-Ӏела. Цуьнан сурт, и лацар хаам зорбане хӀоттийра Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. ТӀечӀагӀбашца хаамашца Шамурзаев син Ӏаткъаман лазар шеца долуш ву. Ехачу заманчохь психиатршна а, кеп-кепарчу молланашна а тӀелаьлла ву иза дарба дан. Телеграм-каналаша яздарехь, цхьамма шена сардам боьллина аьлла хеташ хилла цунна. 2012-чу шарахь Дагестанера гоьваьллачу дарбанчана тӀевахана хилла иза. Важа холмачхо ву аьлла хезна Шамурзаев веана хилла имам Гакаев Ӏабдурахьим волчу. Вукхо цхьацца жайнеш делла хилла цунна. Бусалба дино жайнеш дахар магош доцу дела, Шамурзаевн Ӏалашо хилла имаман бекхам бан. Воскресеновскан юьртдас тӀечӀагӀдина хьалхо Гакаев билггал имам хилар. Амма воцу и дуккха а хан ю аьлла. Юьртахь вехаш хилла иза диъ бер кхиош шен шолгӀачу хӀусамненца. Ткъа кхечу кӀоштахь дуьххьара ялийна зуда а хилла цуьнан. Иштта дуьйцу оцу хиллачух Европерчу цхьаллин ницкъан нохчийн боламан куьйгалхочо Сулейманов Джамбулата. Видео тӀехь зуламхочо боху, ша шена халахетар динчун бекхам бина, гуш ду иза психикан лазар долуш вуй. Шен кхин а шиъ висина боху цо шена халахетар динарг а. Ша цӀаз пӀелгал шена халахетар динчун ца диталуш иштта шен амал ю боху цо. ТӀаккха Кадыров Рамзанега шена хан чу а ца вулуш и висина шиъ а, цара шина а бекхам балац ша вита боху цо. Цул тӀаьхьа ша цунна, оцу Кадыровна дика накъост а хир ву, цо боху муьлхха а гӀуллакх кхочушдийр ду ша боху зуламхочо. Бехке хетарг лаьцна аьлла хаамаш баьржинчул тӀаьхьа цуьнан гергарчу наха видео дӀаязйира. Цу тӀехь чӀир ю бохург бакъ дац элира цара. Иштта шайн гечдар дийхира вийначун цӀийнах болчу нахе а. Хьалхо Нохчийчуьра Ӏедалхоша кхайкхам бора мехкан бахархошка чӀир екъар дитахьара бохуш. 2010-чу шарера схьа дуьйна динан урхалла коьртехь а йолуш Нохчийчохь вовшахтоьхна маслаӀат де леррина комисси. 2022-чу шарахь муфтиятехь дӀахьедира 58 доьзална юкъахь барт барх. Делахь а, маслаӀат дечу декъашхойн тоьшаллашца бертаза нисло куьйге бахийтар. Оццу юкъанна регионан куьйгалхочо Кадыров Рамзана, цуьнан гоно кест-кеста чӀир кхайкхайо шайн оппоненташна. ТӀаьхьарчех ду 2022-чу шеран марсхьокху баттахь Украинехьа тӀом бечу Нохчийчоьнан маршонан агӀончашка дина дӀахьедар. Курганан кӀоштара номер 2 йолчу колонехь бусалба наха а, иштта Къилбаседа Кавказера схьабевллачара а цхьаьна мацалла кхайкхина. Динан литература дӀа а йоккхуш, талламаш бинчул тӀаьхьа хилла хӀума ду и. Делах тешачийн дог-ойла сийсазйина бохуш дӀахьедо цара. Цунах лаьцна дийцина Дагестанера тутмакхо Муртазалиев Омара бакъоларъяран Гулагу.нет проекте. Тхоьгара суьрташ, тхан цхьацца хӀуманаш дӀаяьхна. Питана дан ФСИН-ера спецназ ялийнера. Тхоьгара жайнаш, Къуръанаш дӀадаьхна. Къуръан цкъа стоьла тӀе охьатесира цара, юха лаьтта. Цара етта а йиттира, тхо карзахдохуш хӀуманаш лелийра, дуьйцу видео тӀехь Муртазалиевс. Тутмакхо билгалдаьккхира, дечкен беттан 11-чу дийнахь шайгара хӀуманаш схьаяьхчахьана, бусалба наха мацалла юьллу латтош, сино уьш юха ялалц аьлла. Кавказ.Реалии редакцица хиллачу къамелехь Гулагу.нет проект кхоьллинчу Осечкин Владимира дийцира, проекте бинчу хаамехь чӀагӀдеш, 20 сов чохь латточу тутмакхийн и йиттина аьлла. Иштта 20 сов хаам кхечира боху цо, Дагестанера тутмакхийн гергарчаьргара колонин администрацино динчунна оьгӀазбахийтинера уьш, кхунах лаций даржаде элира. Муртазалиев Омар, Магомедов Ислам, Дингаев Мурад, Физлиев Ислам, Лабазанов Шуайбу, Караханов Эдгар, Мусаев Магомед лецира 2017-чу шеран зазадоккху бутт бовш. Талламан версица дуьненаюкъарчу терроран ДАИШ тобанна ваӀда дина хиллера цара. Оцу бахьанашна ЙинжагӀаларчу Советскийн кӀоштан кхело 11 шераш хенаш йиттина царна набахтехь яккха. Юьхьанца бехкаш тӀелоцуш куьйгаш яздира цара, амма тӀаьхьо дӀахьедира, нуьцкъаш яздайтина шайга аьлла. 2018-чу шарахь бакъонаш ларъяран «Мемориал» центрехь дӀаяьхьначу пресс-конференцехь тутмакхийн наноша, шайлахь Муртазалиев Умаран нана йолуш, дӀахьедира Ӏазапаш хьегийтина хиларх. Европан пачхьалкхийн Ӏедалхоша катоьхна сацо деза Къилбаседа Кавказера тховкӀело йоьху мухӀажарш Оьрсийчу дӀахьийсор. ХӀунда аьлча царна кхерам лаьтта Ӏазап хьега, бертаза Украинан дуьхьал бечу тӀаме хьийсо. Оцу тайпа кхайкхам бина бакъо ларъяран Amnesty International организацино. Хорватин, Францин, Германин, Польшин, Румынин Ӏедалхоша хӀинцале шайн мехкашкара арабаьхна Ӏедалхойн репрессех бевдда тховкӀело йоьхуш хилла Къилбаседа Кавказера бахархой. Динан я къоман билгалонашца оцу нахах болчарна кхераме экстремист олий цӀе кхуллу. Зорбане даьккхинчу документан чулацамехь яздо, Къилбаседа Кавказера арабевллачу нехан хьал тишделла догӀу тӀаьхьарчу заманчохь Оьрсийчуьра бакъонан стандарташ эгначул тӀаьхьа. И нах бертаза лоьций, тӀепаза бойу. Европан пачхьалкхашка кхаьчча, цаьрга юкъараллин кхерам латточу нахе санна хьуьйсу. Цундела шайн махкара арабоху уьш я Оьрсийчоьнна карло. Къилбаседа Кавказера адамийн бакъонаш долу хьал ледара ду, къаьсттина Нохчийчохь, билгалдоккху Amnesty International организацино шен хаамехь. Бакъо ларъярехь жигаралла гайтина муьлхха а ЛГБТИ юкъараллин декъашхо волуш санна тӀе а оьций, цунна тӀаьхьабовла тарло. Канадехь веха боксан дуьненан чемпион Бетербиев Артур вистхилла Кадыров Рамзанна гӀортор еш. Латар дирзинчул тӀаьхьа «Ахмат Сила», Нохчийчоьнан куьйгалхо чемпион ву, элира цо. И дешнаш бахьана долуш Канадера Украинан векало критика йира Бетербиевна. Киеван дипломаташа дагадоуьйту, Кадыров Канадин, иштта Американ Цхьаьнатоьхна Штатийн, Британин санкцеш бухахь хилар, Оьрсийчоьно Украинан дуьхьал болийна къиза тӀом цо къобалбар. Бетербиевна вистхиларо тоьшалла до Оьрсийчоьнан спортсменашлахь политикан нейтралитет ца хилар, билгалдоккху векалтан хаамехь. Тохара а хоуьйтура боксхочо Бетербиев Артура ша Кадыровгахьа хилар. Нохчийчу а лаьцча, цуьнгара деза совгӀаташ схьа а оьцура цо. Соьлжа-ГӀалин сий долу вахархо а вира цунах Кадыровс. Нохчийн куьйгалхочо даим пайда оьцу спортхойх ша шена пиар ярхьама, шен культ чӀагӀъярхьама. Масала, хьалхо Нохчийчоьнан урхалхочуьнца шайн доттагӀалла хилар дӀахьедира UFC латархочо Чимаев Хьамзата, ийначу кепехь латархочо Тайсумов Майрбека, кхиболчара. Масала, гуш хезча Кадыровн рожана тӀетарна Европан пачхьалкхаша критика йира царна. Оцу кепара гӀортор ярх шена хетарг элира Кавказ толлучу бозуш боцу талламаш бечу стратегин анализан центран Юккъерчу Европан институтан юкъараллин эксперто Баранец Томаша. Спортсмен — человек, который в основном интересуется спортом. Спортхо — иза уггар хьалха спортаца ойла йолу адам ду. Эцу нехан бала ца хуьлу адамийн бакъонаш долчу хеттаршца, уьш царех я церан доьзалх хьакхалушнарг санна дацахь. Цу кепарчу стагана, иза дозанал арахь вехаш валахь, махкарчу ражаца дика юкъаметтигаш хилар гӀоли ду. Хьо спортхо велахь, хьуна и раж еш яцахь, хьо махкал арахь вехаш валахь, хьуна оьшуш дац оцу Ӏедалца девне вийлар, хӀунда аьлча хьан цигахь доьзал бу. Хьуна ца лаьа хьайн доьзална бале вала, хьуна ца лаьа хьо бахьана долуш царна хьовзам баккха. Вы не хотите, чтобы им создавали за вас какие-то проблемы? Божаршца уьйраш хилла аьлла лаьцна гӀело хьегийтинчу Соьлжа-ГӀалара Дадаев Ризванан аьтто хилира пачхьалкхера дӀаваха. Цунах лаьцна хаам бина кризисан СКСОС тобано, цуьнан белхахоша гӀо дина Дадаевна Оьрсийчуьра араволуш. 2023-чу шеран дечкен баттахь вон лайначун доттагӀа зӀене ваьлла хиллера бакъоларъярхошца, цунна гӀо дахьара аьлла. Дадаев Оьрсийчуьра араваккха ницкъ кхаьчна, карарчу хенахь Европехь ву иза. Со дика Ӏаш ву, суна сагаттинчун хӀоранна а баркалла, аьлла цо. Со мной всё в порядке, со мной всё хорошо, я жив-здоров. 2022-чу шарахь яьржира Дадаев тӀехь волуш видео. Цу тӀехь муьлш бу ца хуучу наха божаршца гергарло ду шен олуьйту цуьнга. СКСОС тобано хаам бу, курхаллаш хиллера и кепаш хӀитто видео яьккхинарг. Интернетехь и нахала ца йоккхург ахча даьхна а хиллера цуьнгара. Дадаев, видео яьккхина нах лецира полисхоша. Эха шарахь Соьлжа-ГӀаларчу полицин декъехь ларами чохь латтийнера Дадаев, етташ ницкъ беш. Цо дийцина, шега гӀело хьегийтинчарлахь Кадыров Рамзанан гергара волу Нохчийчуьра чоьхьарчу гӀуллакхийн министран хьалхара гӀовс Айдамиров Дени вара аьлла. Цул тӀаьхьа Дадаев дӀахийцира бакъоларъярхойн гӀоьнца, иштта лачкъийначун гергарчара бахарехь, дош лела цхьа стаг юкъагӀортарна. Аша ладуьйгӀира Нохчийчохь, цунна гонах кӀирнах хиллачу коьртачу хаамашка. Нагахь санна хӀокху «Йол» подкасте шаьш ладоьгӀнехь, язъе комментарий. Цо гӀо дийр ду тхуна подкасте ладугӀучу терахь алсамдаккха. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьира ас, Эрснал Казбека. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.